Wel, dyma ni yn y de. Cyfnod prysur, y prif Pencampwriaethau'n dod mewn un ar ôl ei gilydd. Erbyn hyn, i ni wedi symud i'r de at yr adran ec, y Merlod o Teip Cob, y beirniad Mr Geraint Thomas. Dyma'i foment. Dyma'r awr derfynol, neu'r eiliadau terfynol, gyda'r adran ec. Felly, Pencampwriaeth stoc ifanc, y Merlod o Teip Cob. Mae yna bwyso mesur, mae yna drin a thrafod, ond penderfyniad Mr Geraint Thomas fydd hi. Mae'r meddwl yn galed. Mae'r dwylo yn agros i chest yn galed fyd. Ti'n gallu gweld wrth bac i siwt e. Mae fe'n tyma bach o densiwn yn ei gorff a'i feddwl wedyn ni wrth penderfynu y gorau o'r stoc ifanc yn yr adran cyf flwyddyn hyn. Mr Geraint Thomas wedi beirniadu ag urddas yn hamddenol tu hwnt. Yn ddyn addfwyn iawn, ond yn brofiadol, yr het wedi diosg. I lle fydd y stoc ifanc, y Pencampwriaeth y stoc ifanc yn mynd eleni, bydd gyda ni'r canlyniad mewn eiliadau. Mae'r tensiwn yn codi, a dyma ni, Mr Richard Pittman, sydd yn mynd â hi. Popsters Duke of Gloucester. Popsters Duke of Gloucester. Ffefryn bach o ddeit i fas y cilch cyn berniadu ac wedi dod i'r cilch. Wy'n cytuno, mae rhai gweud disgwyl y pictiwr ar y diwrnod ac fel ni'n gweud wedi cael ei ddewis gyda'r beirniad Geraint Thomas fel y gorau o'r stoc ifanc yn yr adran C, Duke of Gloucester. Cael ei fagu wrth gwrs gan Justin a Heidi Davies, brydfa Popsters. Wrth y march, Starlan Zefo. Glas o'r gaseg, pa fod i'n Saving Grace. Starlan Zefo wedi gwneud tybyd bach wennill i dad, yn dweud. Wedi cymwyso sioe cefn y flwyddyn. Yn y gorffennol. A Gwyneb cyfarwydd iawn yn mynd ar is Pencampwriaeth eleni. And this is number 663. Sir David Oliver. Richard Pittman with Popsters. Rhoswen Cindy, dwi'n meddwl. Sef Eboleth 2 flwydd oed. Ie, yr unig un sy'n gyda fi'n deall. Felly y tad Donis Llawen a'r fam Rhoswen Cara. Felly diwrnod rhai 2 flwydd oed i'w eleni, yr ebol 2 flwydd yn mynd ar Pencampwriaeth y stoc ifanc, a'r eboles 2 flwydd oed, Rhoswen Cindy. Dyma ni, Rhoswen Cindy. Mr David Oliver yn arddangos Rhoswen Cindy. Y tad Donis Llawen a'r fam Rhoswen Cara, felly diwrnod da i'r rhai 2 flwydd oed. Is Pencampwr hefyd, sef enillydd y dosbarth Wel, Duke of Gloucester. ac afterbeith 2 flwydd oed. Llongyfarchiadau mawr i Richard Pittman a'i holl gysylltiadau, wrth gwrs. Here today, the winner of the 2-year-old filly or gelding class. And the reserve championship goes to Powys, to the Oliver family, with Rhoswen Cindy. So this was the winner of the 2-year-old filly or gelding class. A llongyfarchiadau mawr iawn i chitha hefyd ar dderbyn Gil Wobber yn y Pencampwriaeth Ifanc yn yr adran ec. So put your hands together, ladies and gentlemen, for the Youngstock champion in the section C's, Popsters Duke of Gloucester sydd yn mynd â hi eleni, mynd ar Pencampwriaeth y stoc ifanc yr adran ec. Yn eiddo i Richard Pittman a'i wedi fagu gan Justin a Heidi Davies. Llongyfarchiadau mawr iddo fe. Youngstock champion in the section C's, Rhoswen Cindy, property of the Oliver family. Llongyfarchiadau mawr iawn ac ia, yn gwneud i ffordd o gwmpas y cylch yn fuddiannol iawn. So making their way across the grandstand and around the main ring as they deserve here this morning. Gai gymryd y cyfle i ddiolch yn fawr iawn i'n beirniad ni, Mr Geraint. Trwy gydol y bore, yn siarad i'n trwy'r dosbarthiadau gwych. Well, Richard Pittman, dyma ni eto. Here we are once again, but this time you've got a championship rosette on. I know. Can't really put into words. Yeah, hard work pays off. You look a bit shell-shocked. I am, and my grandson's bigger than I thought running up there then. How have you been preparing to be able to run around this field?
a few Indians, Chinese. Not much time in the gym then? No, God, no. Well, I can see behind us, we've got Heidi and Justin from the Popsters watching on. What do you think it means to them to see yet another one of their Popsters horses doing well here? As a breeder, you hope that when we sell horses, they end up somewhere that will show them. And I was very grateful when they offered me the opportunity of buying this colt. He was very young when I seen him, and sort of fell in love with him then. So here we are. True love story then. Love story, yeah. Well, many congratulations once again. I'm sure there'll be a few pints flowing at the Welsh Ponies Cob bar later. Good luck for the rest of the week now. Diolch yn fawr iawn. Will be joining us at about 1:45, and then that'll be followed by Santi Serra, the fantastic gentleman.